kkca daldali hawar amai pen mondol tiron aputhak ning kang samse chepaklang ponsi press meet phapon lakha ingkoi singhason ke parlo ti chom arong amikar lang tuk timung bangso perthe penchi o tanglo kkca daldali hawar amai pen mondol tiron aputhak ning kang samse chepaklang ponsi press meet phapon non bir tang ton pen arjusinang pini ni phai sir kep arni ada por phai ner kep ra chitim apor kkca daldali hawar amai pen mondol tiron ke klem ke dam ke chok che pu akoi pipon si pherang ke amai phapon labang so pherang ke amai phapon angkok alam thelaki mondol tiron kkca kongchun bang pu arpu chekrong si aning hang aling ki klem along daldali hawar amai atum chekroi don thek the posi lam the chepaklang rinti News Desk Report Public TV Karbianglong kkca pini alang litum pongsi teron pusi alang li phan pu alang li ke lun sepo lapen pu kurusar velson tiso alang li ada por phai ner kep por si dak nang le lapen dak nang le pen sinili tum dak chingki chethan nili situn pidun dang pidun ru thai pidun Cita me hala sorni kkca upis non ningkan ke thom ke chok ningkan na bangke nili hala da kkca upis along nili ga chedam ahoda por bangke alang li mondol teron ke nili phan son sinang pudelo je nili phanang pu alam bang nili ta nili ning duklo athe nili tum jorni sang se pin pen dak ke chipaduk kupusi karbi honghari atum kupusi dhoram ke rengima Kosong se piang puang thun ke chok dam jima kele dam jima punili tum chipaduk ko anone dak nili tum char happy tum penta chingki chethan chingwai pon do la si alang li ko anone men nang chondun plut pen ke bang ke alang li ni phan nang toin edaji alang li ke chok che la dak se nili theklong lo ahok nang nili ke alang li ke man peng do alang li ke nili char pen karjulong enu pen karjulong gop koles along professor pulane ko pulane ho ni lige purhia veda da posining je tek thede lo la si alang li ko anone nili tum ka che paduk nili tum dak monsing timung arong along nili tum che paduk det aphit tum chini ne puai phe sitame nili phana sonson nili ta ahok nang nili ta kkca along ke supin so tum along makurusar atu malong ke cepat tum dun ke itum ta ison ke nangji tum ta char happy dokok ucepi obok pi dokok aposi itum ta pini ke latu mason thak thak si pini ke rasingja amhang pathek nang punili tum rasingja amhang pathek ho sitame alang li mondol teron ke nang chetong donde lapen mondol teron aphan ke nili tum ke thek ta long le lapen alang li puthot che wang thu ke la pong si teron pu alang li phan pu la si nili tum la si chini chot la pen alang li nili tum thek dun long ma te thek long bom rat atum ma thek long ji la se komba amuni si ladak anong nang ke jodun ma komba amuni si la som nang eklem ma pusin no ni tum ma ke katar le blog lo ing pen alang abang ke lak dolduli kkca ke dolduli lo nang ke secheng la pen Anglong kiri lumbajong Anglong kiri second lo lason dak dak sia mangga pathek ni tum lun kana malin biseset de alang hala sur ku people nang claim dun de det ma te alang hala sur people sin je paklang dun de det la so alam theta ni tum katar libdo ing pen ni tum hawara long ke troxic kebra hini hawardo ni tum ta karbianglong angkang long la si troxic kebra hini hawardo ing pen kurusar asia hawar mate isya san chomlong kurusar bangkandu ma alang puthek the alang jong si secretary pulo jong si alang teripilong along secretary pu jong si alang kalang pulo tang alang lahai da chi puthek gi anta alang lahai puthek the lasini lige san chama mai pen a president chot anta ni li lahai ining do du ko alo ma puna kai ta ni tum teripi pen jing ki boy alang phan ni tum teripilong ni tum ka humri da hota alang phan chitong igi ing pen laso ka chitong te bang pilo alang active to date ing pen alang bang ke non bang ke ni litum khobore long hawara mai tu litum khobore long ke
alang writing pet ta amena ning hangling si jo press media ala ni tum central committee long pen la ni tum president pen long pen ta alang thang aron thang authority writing pet ta alang tum pen dak pen ke hang pon ke pi pon bang alang ji thek long le la rat atum ta thek dun long le la si alang bang ke claim out bang ke chok che chat lu bu si pu la si alang kurusar kapang rum do nili kurusar chok che pu phan ke nili puda ma thai ve hoi alang lam hoi pen lam kaning je par pen alang mondol teron bang omuk tomuk chok che pu bang ninje da thek ba kurusar than sorsa morsa dat do ko ka thek anda nili kurusar aphan ke a hok lo along tin long ta kurusar do na hok ta do ta kurusar phan nili chok che bu pe alang kkca seng da lomban nang kurusar hala kurusar lo bu Pedapat ni nilitum arni me arni la sing nilitum mana ladak nilitum ke KCA bu ke sengceng labang so dololi mon sing timung rong han lo ladak nili rong saru besar lo la ladak ke sengceng pen non on nilitum karbikurusar sing roma mai pulaan all dol karbianglong nilit Birta Thepi Lakha ingkoi singhason ke parlo ti chom arong amikar lang tuk timung bangso birthe pen che o tanglo non birtang ton pen arju sinang Lakha ingkoi singhason ke parlo ti chom arong amikar lang tuk timung bangso birthe pen che o tanglo birta kelong don ateng ke tarik serkep ajo baji isira achitim alom si achithe kave pusi birta longdun aprang ahut ke manja si do sita non apor abang ke ti chom arong amithang arong si nang che do si arong nang chivoi pusi birta longdun ahem asor atum mang huprong si kedolo jirpi jirpo don rap atum aphanta ahem atum chini dun laple parju dun lap thek the pusi birta kileng atum theklong pen arjulong po pusi pachini lo news desk report public tv karbianglong La silahai